Aloha hou nō kākou, hoʻomau nō kēia heluhelu ʻana no Kūʻaialii. Kēia manawa a ke hana nei nō ʻo Keʻālohilohi me Kūʻaialii me he mea lā ua pau kā lākou pilikia. A kēia manawa ke hele nei nō ʻo Keʻālohilohi e e hōʻike nō i kona aloha no kona mau pōkiʻi ma mua o kona haʻalele ʻana iā iā Kona. Okay, ma laila nō e hoʻomau ai kākou. Ua hala akula, ua hala akula ʻo ia no kahi o kona mau pōkiʻi e kali mai ana, a hui akula me lākou. Pūʻili aku a pūʻili mai i ke aloha hoahānau. A pau kā lākou kūō ʻana, ua nīnau maila nā pōkiʻi, E kale, e kala wale kā paha ʻoe e hōʻea mai ai no nā Kona nei, no ka mea, ua hele ou mau papālina. Ua hele ou papālina a moʻa ʻūnoʻunoʻu. Ou mau maka, ua hele a ʻula nā ʻōnohi. Me he mea lā, ua, me he mea lā kā hoʻi, ua noke wale ʻoe i ka uē a ʻūpehupehu ou mau maka. Ua ʻōlelo maila ua uʻi nei o Nuʻumealani, I nehinei nō ko mākou pae ʻana mai, a na ka ʻapa ʻana mai nei nō hoʻi, a pau akula ia pilikia. ʻO ia ka hōʻea maila i ʻoukou nei. No ʻoukou nō kaʻu huakaʻi i hiki mai nei. I kiʻi mai nei nō wau iā ʻoukou e uhoʻi kākou no ko kākou ʻāina hānau. Ua lawa aʻela nō ko kākou noho ʻana no ka ʻāina malihini iā kākou. A inā he aloha, inā he aloha ko ʻoukou iaʻu, e uhoʻi kākou. A inā nō hoʻi he aloha ko kā ʻoukou mau kāne iā ʻoukou, ʻo kākou pū nō a pau ke hoʻi. A ʻo ia nō koʻu manaʻo nui i hiki maila i mua o ʻoukou. A pehea lā ko ʻoukou mau manaʻo no kēia? Ua nīnau koke maila kona mau pōkiʻi. He aha mai nei hoʻi kēia o kēia o kākou ao e puapuahulu mai nei iā kākou? I think this is uh, He aha mai nei hoʻi kēia o kākou ao e pupuāhulu mai nei iā kākou? He aha mai nei hoʻi kā ʻoukou? He keu paha hoʻi ka hana ʻeʻepa nui. He keu paha, he keu paha hoʻi ka hana ʻeʻepa nui wale o ke kaikunāne haku o kākou iaʻu. Kainō ʻo ka pono kēia a māua e ʻaʻapa nei. Eia kā he manu kēlā, ʻaʻohe lālā kau ʻole. Kainō hoʻi ʻo ka pono kēia he kāne a he wahine o ka noho ʻana, wahi a nā pōkiʻi. ʻO koʻu manaʻo ia, eia kā, he pūnua peʻe poli hou aku nō kekahi āna ma waho aʻe oʻu, wahi a wahi āna i pane aku ai i nā pōkiʻi. A pehea i maopopo ai iā ʻoe, aia he mea ʻokoʻa aʻe kahi āna ma waho aʻe ou? Wahi a nā pōkiʻi i nīnau mai ai. Kainō hoʻi, i loaʻa nō iaʻu ka moeʻuhane, a hele nō hoʻi wau e hākilo. Hele kēlā i ka heʻenalu i ka pō, wahi āna ke ʻōlelo mai. A kuhi nō hoʻi wau he ʻoiaʻiʻo, eia kā, he hoʻopunipuni wale nō, ua puni wale wau i ia hana ʻana pēlā. Akā, hoʻomaka, hoʻomakakiu, hoʻomakakiu wau e like me ke kuhikuhi a Papa iaʻu ma ka moeʻuhane. Ua ʻōlelo, ua loaʻa pono ʻo ia iaʻu. He, he ʻōlelo e hele i ka heʻenalu, ʻaʻole naʻe pēlā ka ʻoiaʻiʻo. He wahi ʻokoʻa naʻe kahi e hele ai. A ʻo ia ke kumu o koʻu ʻike, a ua ulupuni au i ka huhū, a ʻōlelo aku au iā ia, e hoʻi kākou no, e hoʻi kākou i kākou wahi. Nani nō ia, ua uku ʻia ihola kāna ʻai a me nā mea a pau āna i hāʻawi makana mai ai iā kākou ma o kuʻu kino lā. I ka lohe ʻana o kona mau pōkiʻi i kēia mau ʻōlelo a ke ʻālohilohi, ua kulu pākahi maila ko lākou mau waimaka i ke aloha no lākou iho a me ko lākou kaikuaʻana, a ʻakahi nō a maopopo iā lākou, ʻo ke kāne nō kēia a ko, ko lākou kaikuaʻana e noho, no, e noho nei lākou. Kala mai, hana hou. A, ʻakahi nō a maopopo iā lākou, ʻo ke kāne nō kēia a ko lākou kaikuaʻana e noho nei lākou. Ua kuhi nei, ua kuhi nō lākou ma ke ʻano kaikunāne a kaikuahine wale nō lāua e kūwili mai nei. Eia kā auaneʻi, ua hana ʻiʻo ka ua loloku i ka, i ka nahele. Ua ʻōlelo maila nā pōkiʻi iā Keʻālohilohi, He manaʻo maikaʻi kēnā āu e ko mākou kaikuaʻana, i ʻōlelo maila. Ke lohe ma, ke lohe kā mākou mau mea aloha, ʻo nā kāne, e haʻi aku mākou iā ʻoe e kuaʻana. Aia hoʻi lākou a lohe ʻea. Aia hoʻi lākou a lohe, ʻeā, a laila maikaʻi. Akā, e hoʻi ana nō māua i kēia pō no Puna. Pēlā ka haku kaikunāne o kākou i ʻōlelo mai nei. No laila, e lohe mua nō au i ko ʻoukou manaʻo. ʻAʻole hoʻi pēlā, e ko mākou kaikuaʻana, wahi a nā pōkiʻi i pane mai ai. Aia hoʻi a lohe nā, aia hoʻi a lohe kā mākou mau kāne, ʻeā, a laila haʻi aku mākou iā ʻoe i ko lākou manaʻo, wahi hou nō lākou, wahi hou nō a lākou. Inā pēlā, e hoʻi māua, a i loaʻa iā māua nā kuia ma kēia mua aku, ʻo koʻu holo hou mai nō ia e kiʻi iā ʻoukou, wahi a ke kaikuaʻana i ʻōlelo aku ai. Inā pēlā, ua pono aʻela ia, wahi, a, wahi nō hoʻi a nā pōkiʻi. ʻO ka lele akula nō ia o ke ʻālohilohi a honi aku, a honi i ka ihu o nā pōkiʻi. A ʻo kona huli hoʻi akula nō ia no kahi o ka welona a ka lā, aia nō i laila ʻo Kūʻaiāliʻi, kahi i kali mai ai. Iā ia nō hoʻi a hōʻea, ʻo ko Kūʻaiāliʻi ʻōlelo koke maila nō ia, Nani, nani hoʻi kou lōʻihi o kēia hele ʻana aku nei. Hala aku nei nō ʻoe a hahai aku nei wau, hahai aku nei nō au ma hope ou. A lohe nō, a lohe nō au i nā ʻōlelo a pau, a lohe nō au i nā ʻōlelo a pau loa a ʻoukou. A ʻo koʻu kū mai nei nō ia a hoʻi, a ma hope maila nō hoʻi ʻoe. Ua pane akula ʻo Keʻālohilohi i mua o ke kāne, A he aha kaʻu mau ʻōlelo, a pēlā hoʻi kā koʻu mau pōkiʻi? He aha mai nei hoʻi kāu? Kai nō hoʻi ʻo kou koi ʻana aku nei iā Koi aku, koi ʻana aku nei iā i ou mau pōkiʻi, e hoʻi ʻoukou a pau no Nuʻumealani. E waiho kā, e waiho kākou iā Kūʻaiāliʻi mā e hoʻopaʻapaʻa ana, a e hoʻi kākou ma ke alahele i lohe ai ʻo Kūʻaiāliʻi i nā ʻōlelo o ke o Keʻālohilohi a me nā pōkiʻi. ʻO ka pololei maoli, ʻaʻole ʻo Kūʻaiāliʻi i hele kino maoli e hoʻolohe i nā ʻōlelo a a Keʻālohilohi mā. Akā, na kona kupunahine ʻiole i hele i hele e hoʻolohe, ma muli o ke kino ʻiole, a lohe ʻo ia i kēia mau ʻōlelo a lākou, Hoʻi maila, hoʻi mai ʻo ia a hahaʻi i kāna moʻopuna iā Kūʻaiāliʻi, iā Kūʻaiāliʻi, ma kona kino, ma kona ʻano kino wahine maoli. Pēlā ihola i lohe ai ʻo Kūʻaiāliʻi i kēlā ʻōhumuhumu a Keʻālohilohi mā. A pēlā ihola ʻo Kūʻaiāliʻi i hōʻike aku ai iā Keʻālohilohi i ka, i ka wā ona i huli hoʻi mai. A lilo ia mea he mea e ʻehaʻeha ai ʻo kona manaʻo. Ua noho mumule wale ihola nō ʻo Keʻālohilohi. i ka wā a Kūʻaialii e kamaʻilio nei i mua ona. Ua kākā wale ʻia aku, ua ʻakaʻaka wale ʻia aku nō naʻe ia mau mea e ua ʻeuʻeu nei a kākou. I ka uhi ʻana mai o ka pō ma luna o nā kona, ua hōʻeo koke akula ʻo Kūʻaialii i kāna ipo e uhoʻi lāua. Ua ʻai akula nō hoʻi ʻo Keʻalohiloi. A ʻo ko lāua Can't see that. Something ihola nō ia i ka hoʻi no ʻĀpua. Kau ma, kau ma ka waʻa, ʻo ke ʻoki maila nō ia o ʻĀpua ka pahuhopu. Nō ia, ʻo ʻĀpua ka pahuhopu. Hōʻea akula lāua no kauhale, e ala mai ana ʻo Keakakīlohi. Mākaukau ka ʻai, hāʻule lāua pāʻina. Pau ka pāʻina ʻana, hāʻule akula lāua, o hāʻule akula ʻo Kūʻaialii, hiamoe. Ala wale Ala wale akula nō hoʻi ʻo Keʻālohilohi a kulu ke aumoe. ʻAkahi nō a loaʻa iā ia ka hōʻoluʻolu. Ma kēia, e waiho iki iho kākou iā Keʻālohilohi mā e hiʻolani, e hiʻolani me ka ʻāina hoʻopāhaohao a e huli aʻe kākou a nānā iā Pūlama mā. Ke lawa nō kēia lā. Hoihoi nō kēia moʻolelo.